Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ уӕлдай бӕстон кӕсынц. Уыцы хъуыды, зӕгъынц, рӕдыдыл банымайӕн нӕй, фӕлӕ ма фӕкӕсынцух адӕм дӕр ис. Зӕгъӕм, Рубайты Лаурӕ. 10 азы йӕ къӕхтыл нӕ лӕууы. Йӕ бинонтӕ иууылдӕр ӕрвиты, йӕ бонтӕ иууылдӕр ӕрвиты хӕдзары. Сыгъдӕг уӕлдӕфӕй сулӕфынӕн кӕнӕ боны рухс фенынӕн чызгӕн гӕнӕн ӕппындӕр нӕй. Уыимӕ ма цы уавӕрты цӕры, уыдонӕн дӕр сӕ хуыздӕртӕй не сты. Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ бабӕрӕг кодтой. Уыцы бон Рубайты Лаурӕ ӕрхъуыды кӕны йӕ цӕссыгтӕ сӕрфгӕйӕ. 10 азы размӕ йе мбӕлттимӕ бахауд фӕндаггон фыдбылызы. Хӕдтулгӕ уыцы-иу тагъдӕй фӕндагӕй ӕрхмӕ ахауд. Шофыр фӕмард, Лаурӕ йын та хъыгдард баййӕфта йӕ астӕумагъз. Йӕ къӕхтыл ӕй слӕууын кӕнын дохтыртӕн нал бантыст. Ныртӕккӕ йыл цӕуы 30 азы, ӕмӕ ӕнӕ инвалиды коляскӕйы йӕ бон цӕуын нӕу. Фӕлӕ йын ӕххуысӕн цы фӕрӕз самал кодтой, фыдӕвзарӕнтӕ дӕр ын уый сарӕзта. Цы хӕдзары цӕры, уым иунӕг пандус дӕр нӕй. Афтӕмӕй Лаурӕ бон-изӕрмӕ бады мидӕгӕй, цыппар къул йеддӕмӕ боны рухс нал уыны. Уымӕй зындӕр ницы у, дӕ бон ӕддӕмӕ рацӕуын ма уӕд, дӕ хӕдзары пандус кӕй нӕй, уый тыххӕй, ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, цалынмӕ исчи фӕзына, уӕдмӕ. Искӕмӕн бадзурин, фӕлӕ ӕнӕвдӕлон куы уа. Гӕнӕн мын нӕй, дыгай-ӕртыгай мӕйттӕ мидӕгӕй бадын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕм пандус фӕзына. Лаурӕ цӕры йӕ мадимӕ. Фыдбылызы фӕстӕ базонгӕ йӕ цардӕмбалимӕ, иумӕ цӕрынц 6 азы. Бинонтӕн фӕзынд дыууӕ сывӕллоны, хистӕрыл цӕуы 2 азы, кӕстӕрыл та 3 мӕйы. Лаурӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йе мкъай ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ тых дӕттынц. Йӕ бон нал у ахӕм уавӕрты цӕрын. Фӕнды йӕ йӕ цард хуыздӕрырдӕм аивын, фӕнды йӕ кусын дӕр, фӕлӕ куыд райдайа, уый нӕ зоны. Ацы агъуыст тынг къуындӕг у. Кӕм дзы фӕзилай, уый дӕр нӕй. Бӕргӕ мын куы уаид хуыздӕр фатер дӕр. Сывӕллӕтты ваннӕмӕ бахонын дӕр нӕу мӕ бон. Кӕсы сӕм мӕ мад кӕнӕ мӕ цардӕмбал. Кӕм дзы фӕзилон, уый дӕр нӕй. Рубайты бинонты ныфс нӕ сӕтты, цӕрынц искӕй ӕххуысӕнхъӕл. Фӕнды сӕ ног фатер райсынмӕ рады слӕууын. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодтой. Абон хъуамӕ уырдӕм ныццӕуӕм, нӕ гӕххӕтты раттӕм иууылдӕр ма нӕ очереды хъуамӕ слӕууын кӕной. Фӕнды нӕ, цӕмӕ ацы хъуыддӕгтӕ рӕвдздӕр ацӕуой, рӕвдздӕр исты радтой мах дӕр сабыргай нӕхицӕн дзӕбӕх цӕрӕм. Ӕмӕ кӕд ног фатер райсын нырма уал дӕрдтыл зилӕг фӕнд у, уӕд ног пандус сывӕрынӕн та бирӕ нӕ хъӕуы. Кӕмӕй аразгӕ у, уыдонмӕ сидынц. Уымӕн ӕмӕ рагӕй дӕр афтӕ баззад, ӕххуысцухмӕ фӕкӕсын удыбӕстӕ у. Зыхъуаты Жанна, Гогаты Марат, Джиголаты Карина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.